Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ahabbah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, qaddimu a'malakum lidaril akhirah tajidu 'indaha fawzan wa najah. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah, pertama-tama puji dan syukur sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Selawat dan saleuem sama-sama tanyoe lakée, semoga Allah beuneupeusampoe, beuneupeutoh kepada junjungan geutanyoe Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada al dan sahabat, tabi'at tabi'in dan para ulama yang muktabar. Penghormatan dan takzim kepada seluruh jamaah, baik kaum ayah, kaum mak yang ka berhadir di masjid yang sangat mulia nyoe, guna malam nyoe untuk talaksanakan bak malam nisfu Sya'ban, malam 15 buleuen Sya'ban, pernah neudatangi oleh malaikat Jibril. Dan malaikat Jibril mengajarkan Rasulullah, neupeurunoe Rasulullah, neusampaikan kepada Rasulullah bahwa malam nyoe adalah malam yang Allah neubukakan lhèe reutôh boh pintoe langèt untuk neubeutreun rahmat kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka, di geutanyoe beutateupeue bahwa dalam sithon nyoe na padub boh malam nyang oleh Allah hana tulak doa hamba-hamba Allah, doa umat-umat Muhammad, nyang di antara limong malam nyan na roh malam nisfu Sya'ban. Pertama, malam nyang hana neutulak doa oleh Allah, nyang harus, nyang watèe geutanyoe meudoa, yaitu malam Jumat. Nyan malam dalam siminggu sigoe, sigoe Jumat sigoe, na saboh malam oleh Rasulullah geuyue peuleueng ibadah, geuyue peudong malam, geuyue le beuseudeukah, geuyue le berdoa di malam Jumat. Nyang keudua, malam awal bulan Rajab, bulan Rajab, nyang juga malam nyang Allah ka neujanjikan kepada Rasulullah tidak akan neutolak doa umat Muhammad yang dia di kala malam itu berdoa dan ikhlas kepada Allah. Nyang keulhèe, malam nisfu Sya'ban. Nyoe salah saboh malam nyang di malam nyoe, bak malam nyoe, di samping Allah neuteurimong doa, neuteurimong amalan, neuyue peubanyak amal-amal keubaikan lé Rasulullah, juga bak malam nyoe Allah neubuka lhèe reutôh boh pintoe langèt untuk neubeutreun rahmat, dan Allah bak malam nyoe neupanggil para malaikat nyang menjaga geutanyoe, nyang menulis amal geutanyoe, selama amal keubaikan. Malam nyoe Allah neupreh malaikat untuk neuminta tulisan ataupun pertanggungjawaban para malaikat atas kerja amal umat Muhammad selama sithon. Nyoe bak malam nyoe. Yasin nyang oleh para ulama geuamalkan lagèe geutanyoe kerjakan siat nyoe dan geutanyoe taikuti amalan-amalan nyang ka geukerjakan oleh para waliullah, para sahabat, para ulama-ulama nyang mendahului geutanyoe. Maka, siat nyoe ka lheueh tabaca Yasin, Allah iman. Nyoe ka lheueh tameudoa bak Allah. Semoga Allah lagèe neusampaikan lé Rasulullah, bak malam nyoe hana neutulak doa-doa nyang geutanyoe doa panjatkan kepada Allah. Hadirin sidang jamaah yang berbahagia, oleh Rasulullah dalam padub-padub boh hadis na neusampaikan dan nyang geubuka pintoe rahmat segala dosa-dosa manusia, dosa umat gata, hai Muhammad. Tetapi na padub boh golongan. Secara umum, secara singkat, dua boh golongan. Pertama, manusia yang syirik kepada Allah, nyoe hana geupeuamphon dosa malam nyoe. Geuamalkan ilmu sihir untuk geupeuanco manusia, untuk geupeupake manusia, untuk geupeusakét manusia seucara adat. Nyan ureuëng nyan, ureuëng nyang mengamalkan ilmu sihir, malam nyoe han geuteurimong doa lé Allah. Han geubri rahmat lé Allah keu ureuëng nyan. Nyang keudua, tukang ramal. Nyang keulhée, ureuëng nyang galak beurmusohan, tukang adu domba gob, orang yang menzalimi orang lain, orang yang durhaka kepada kedua ibu bapak, ureuëng nyang memutuskan silaturahmi sesama umat, sesama muslim. Nyan padub-padub boh golongan, ureuëng nyang durhaka kepada dua ibu bapak, ureuëng inong nyang durhaka kepada suami, nyan banmandum han geuteurimong doa lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan geutanyoe ubék rôh dalam golongan nyan dan beuneubi lé Allah beurôh dalam golongan ureuëng nyang teurimong doa lé Allah. Maka, nyoe amalan-amalan aulia. Biasa para ulama, para aulia dikala ka itamong seumbahyang asa uroe 14 buleuen Syakban, nyoe ka geupeusiapkan diri untuk geusambot malam nisfu Syakban nyan neumulai deungon manoe seumayang taubat, óh nyan beuzikir, berdoa, setelah maghrib sambung dengan Yasin, setelah Isya neusambung dengan amal-amal ibadah. Nyang laén, nyang amal ibadah nyan adalah ibadah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Dan malam nyoe, malam oleh Allah. Lakée meunyoe, "Ya Allah, yamhullahu ma yasya," neuhapus, ya Allah, peue nyang ka lheueh neukeundak droeneuh. Nyang ka na bak Lauh Mahfuz, nyang ka na bak Azali neuhapus, ya Allah. Meunyoe kamoe hana gét neupeugét, ya Allah. Meunyoe kamoe ceulaka neupeubahagia, ya Allah. Kamoe teuseundat rezeki neupeulancar rezeki, ya Allah. Kamoe hana beu ibadat neupeuibadat, ya Allah. Nyoe malam nyoe neurubah mandum. Maka, lé geutanyoe malam nyoe peubanyakkan doa talakée bak Allah, neubi ya Allah beuneurubah, "Ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil hal." Tameulakée bak Allah, supaya Allah neurubah hal geutanyoe, uroe kon dit taibadat, kon hana taibadat, dit taibadat. Semoga Allah neurubah takdir untuk beule ibadat geutanyoe. Dan malam nyoe peunentuan. Maka sibarangkasoe nyang jiduek jiklik bak Allah, jimeudoa bak Allah, jilakée bak Allah sepanjang malam untuk geurubah lé Allah keuhidupan jih untuk leubeh baik, insya Allah, Allah akan rubah bak malam nyoe. Nyoe peunentuan untuk setahun ke depan. Meunyoe geutanyoe malam nyoe tameudoa bak Allah Taala, lakée nyang gét-gét bak Allah, mungkin takdir nyang ka lheueh geutakdir kon bisa geurubah lé Allah, nyoe hak Allah. Karena Allah dumpeue jeuet neupeugét, nyan buet nyang jaiz bak Allah, kon buet nyang wajéb. Ka lheueh neutakdir nyoe ceulaka, malam nyoe tameulakée bak Allah, sithon sigoe pih han ék, siumu udeb sigoe. Nyan ka glah tuntutan Allah. Sabab ubena buet sunat nyang geupeurintahkan geutanyoe, nyan mandum geulakée peurtanggongjawaban lé Allah uroe kiamat, geutuntut. Karena makna sunat talab fi'il yang ghairu jazim. Tuntutan nyang hana geuseksa, tapi malée ateueh uroe kiamat meunyoe geulakée tanyong lé Allah, "Hai, padub umu keuh?" Ngon Allah. Di ulama Aceh geuarahkan, geuajak masyarakat dari jameun ka, béklah di umu, bék meuri that beu-o, bék meuri that hana gét ngon Allah. Sikureueng-kureueng beuna sithon sigoe, na umu 40 thon, lam masa balek, ka na takeureujakan meu-40 goe. Na umu 30 thon lam balek, maknanya balek 15 tamah 30 thon, 45. Ka na lam 30 goe. Nah, nyang ikuti oleh masyarakat, oleh manusia supaya nak dikerjakan seumayang tasbih nyan. Nah, óh lheueh nyan seumayang tasbih lagée biasa cit uroe kon, nyoe seumayang tasbih jih peuet rakaat. Dua-dua rakaat sigoe saleuem. Cara keureuja, lam peuet rakaat nyan beuna tabaca tasbih 300 goe. Saboh rakaat 75 goe. Ya, jadi cara jih, sembahyang dua-dua rakaat, usalli sunnatat tasbihi rakaataini makmuman lillahi ta'ala. Nyang bagi makmum. Nyang seumayang sidroe hana payah makmuman kah? Usalli adapun bahasa Aceh jih mantong. Ulôn seumayang sunat tasbih dua rakaat lôn ikot imum karena Allah Taala. Nyan mantong, ka saban cit. Takheun bahasa Aceh, bahasa Arab, saban cit bak Allah, hana beda. Ulôn seumayang sunat tasbih dua rakaat lôn ikot imum karena Allah Taala. Lheueh tatakbir, lheueh tabaca doa iftitah, langsong tabaca tasbih 15 goe. Putra tabaca. Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nyan lheueh tatakbir, Allahu akbar. Lheueh baca iftitah bèk kheun Fatihah ilèe ya. Imum pih lagèe nyan, makmum lagèe nyan cit. Peue baca lé imum dan makmum? Bèk lasu, bèk meuganggu gob. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ubé dih tadeungoe keu abéh imum baca Fatihah, baru baca Fatihah geutanyoe. Imum geuiem siat. Kadar baca Fatihah makmum, oh nyan sambung deungon ayat. Peue nyang geukheun lé imum, peue kheun ayat panyang, ayat paneuk, atas nama ka geukheun ayat meunan ka jeuet. Lheueh nyan rukuk. Lagèe biasa cit, rukuk. Dalam rukuk, lheueh kheun tasbih biasa, zikir biasa, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi lhèe goe, sambung laju tasbih 10 goe. Walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Beuna 10 goe. Jadi lam rukuk bak dong bunoe 15 goe. Oh nyan bak rukuk 10 goe. Oh nyan beudôh i'tidal. Lheueh i'tidal, Rabbana lakal hamdu, abéh nyan kheun lé subhanallah lom 10 goe teuk. Aduh. Lheueh Rabbana lakal, apa kan? Allahu akbar, Rabbighfirli warhamni, abéh nyan kheun lom subhanallah 10 goe teuk. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Abéh 10 goe sujud lom. Ha, padub ka? Rukuk, i'tidal, sujud pertama, duek antara sujud, sujud yang kedua. Sujud yang kedua juga 10 goe. Lheueh beudôh sujud yang kedua, bèk beudôh watèe ilèe ya. Duek istirahat. Ya. Ha, hinan sunat baca 10 goe teuk. Karena jumlah 75 goe. Ya, jadi rakaat pertama, oh, watèe beudôh dari sujud yang kedua, bèk watèe, nanti bakal watèe. Ya, jadi beudôh laju duek istirahat, baca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar 10 goe. Abéh nyan bèk keu Allahu akbar, abéh nyan beudôh, beudôh imum, beudôh laju geutanyoe lom. Trok keudeh, baca lom. Nyan ka rakaat keudua, baca tasbih 15 goe. Abéh nyan baru baca Fatihah. Nyan bak rukuk 10, i'tidal 10, sujud pertama 10, duek antara sujud 10, duek sujud yang kedua 10. Bak tahiyat akhé, sigohlom baca tahiyatul, baca 10 goe teuk. Karena 75. Jadi lam dua rakaat, 150 goe tasbih. Seumayang keudua dua rakaat teuk lagèe nyan lom. Ha, jadi hana payah diikuti mantong. Ha, ingat-ingat bak tangkok-tangkok mantong. Bak dong, limong, i'tidal, sujud pertama.